Selamat Hari Guru Nasional tahun 2021. Bareng-bareng selamat dari guru Bu Oka. Kepada anak-anakku, anak kelas 8B semua, semoga menjadi anak yang soleh dan saleh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan Rasulullah. Alhamdulillah. Selamat hari raya Dari siapa, Pak? Buka, Pak. Dibuka, Pak. Dibuka, Pak. Ya, alhamdulillah. Dicoba, Pak. Dicoba, Pak. Bajunya, Pak.